Mejuah-juah man bandu kam kerina perpulungen kekelengen kami, bage pe rikut ras serayan Tuhan i ja pe kam tading. I bas paksa enda seh me kita guna ngikuti pekan doa si pemena si ilakoken kita, kenca kita ngelakoken pra pekan doa i bas jabu-jabuta kerina. I bas kesempaten enda tentuna i bas kita merenungken Kata Dibata, i bas kita ngikuti pekan doa enda, perlu kal kita tetap ipersingeti ras anak jabuta kerina bahwa pertoton e labo ilakoken secara rutinitas, tapi mengandung makna sebagai bukti kinitekenta man Tuhan. Guna si e kekelengen kami kerina, sope denga ipeseh kami renungen enda, sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto. Ikataken kami bujur i bas lias ras perkuah atendu si naruhken geluh kami. Paksana kami makeken kesempaten enda ngerenungken KataNdu, Tuhan. Pimpin kami salu kuasa ras kebenarenndu. I bas Kristus enda pertoton ras pengarapen kami. Amin. Perpulungen kekelengen kami kerina, Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngikuti pekan doanta i bas wari enda, erpalasken Kitab Masmur 122 ayat 1 seh ku bas ayat 9. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Pujin man Jerusalem. Si Daud empuna. Meriah kal ukurku tupung aku iiahken kalak nina, "Ota kita lawes ku rumah Tuhan." Genduari enggo kami i je tedis i pintun gerbang Jerusalem. Jerusalem e me kap sada kuta si enggo ipekena mulihi alu susunen si mehuli dingen serasi. Ku je me reh kerina suku-suku, kerina suku-suku Tuhan, ngataken bujur man Tuhan, sue ras si iperentahkenNa. I jenda nari me raja-raja Israel ngerunggui kerina rakyatna. Ertotolah, gelah Jerusalem dame, mejuah-juahlah kalak si erkeleng ate man bandu. Damelah i bas benteng-benteng enda dingen litlah ketenengen i bas istana-istanandu. Erkiteken kade-kade dingen teman-temanku, ningku man Jerusalem, "Dame man bandu." Erkiteken rumah Tuhan Dibatanta, ertoto aku gelah senang kam. Cibarendam Kata Dibata si enggo iogeken kami. Enda palas renungenta, lako banci seh kita i bas tema i bas wari enda e me kap, ertoto kerna rarasen Dibata. Syalom ras mejuah-juah man kerina perpulungen kekelengen kami. Telu wari dekahna kita ras seisi jabuta. Ertoto kita alu sada ketedehen ate erkiteken penting kal siakap mbabai jabuta lako banci sisediaken waktu si banci sitentuken rikutken kondisinta kerina. Ertoto kita man Tuhan, gelah arah pertoton enda mbabai sada hal si mehuli, si perlu sipekena, si perlu ipegegehi jabu-jabuta kerina. E maka bujur ka ninta man Tuhan arah kemajun teknologi enda pe, bicara la gia kita pulung ras anak-anakta erkiteken situasi, waktu ntah pe jarak si ndauh ras kita. Teknologi enggo memfasilitasi kita, kita banci enda ngelakoken pra pekan doa enda dalam bentuk Zoom atau pe arah WhatsApp ras si debanna. E maka i bas kita memasuki wari si pemena si ilakoken kita radu ras perpulungen e. Tentu enda perpulungen kekelengen kami. Mbabai kita kerina lako banci, kita enda memfungsiken dirita selaku gereja si tuhu-tuhu berdampak. Gereja si tetap perlu kal icerahken, ipelimbarui arah Kesah Si Badia si menuntun kita kerina gelah kehadiren gereja e bermakna ras bermanfaat, ras pe mbereken dampak erbahanca reh buena kal kalak tutus erkiniteken, reh buena kal kalak ndalinken si mehuli i adep-adepen Tuhan Dibata. E maka i bas kita memasuki perikopta enda, Masmur 122. Enda sada hal si icidahken lebe i jenda kerna keriahen ukur. Keriahen ukur e tentu selaku manusia kita, lit kerina si erbanca meriah ukurta. Meriah ukurta erkite-kiteken anak-anakta kerinana, rikutken ulih pertotonta ikutkenna kal kerina ras teridah Dibata mereken ulih pertoton e. Meriah ukurta usahanta bagi sura-suraken kita, meriah ukurta sehat daging kulanta, meriah ukurta ngaloken waktu si ibereken Tuhan man banta ras si debanna. Tapi si cukup penting kal ningetken kita, i bas kita ngikuti pekan doa enda, uga kita ermeriah ukur adi ipersingeti man banta, e me kap rumah Tuhan. I bas masa si genduari ikataken itu adalah gereja. Adi kita si pergermetken i bas kegeluhenta, keriahen ukur e, apakah kita enda adi enggo kenca wari Sabtu e, tentuna si pesikap kerina dahinta, si pejore kerina keperlun-keperlun keluarganta, gelah wari si pepagi wari Minggu ningen e, si iahken anak jabuta termasuk kita pe tanpa dibebani oleh hal duniawi, si pesikap nge ukurta, geluhta, waktuta wari si pepagi, yaitu harinya Tuhan. Uga nge pengalaman kegeluhenta kekelengen kami. Kita erlajar dari kai si kin enda menjadi pengalaman Daud. Uga ia ncidahken keriahen ukurna tupung kalak ngatakensa, "Ota kita ku rumah Tuhan. Ota kita ku gereja," uga nge keriahen ukurta kekelengen kami. Adi Daud enggo icidahkenna i jenda, ota lawes kita ku rumah Tuhan erbahanca sangap ras meriah kel akapna. Kai dasarna maka meriah ukurna? Erkite-kiteken pemahaman yang terjadi ketika itu, bahwa Yerusalem e me sebagai pusat peribadahen man Tuhan. Japa nari pe kalak tentu enda berduyung-duyung reh ku bas rumah Tuhan. Lako banci i bas rumah Tuhan e teridah i bas persadan si mbelin, erbahanca dari berbagai latar belakang kalak si pulung i je dengan tujuan yang satu, emkapen mesikel nggeluh i bas rumah Tuhan. Mesikel nggeluh mehuli i bas pimpinen Tuhan. E maka pernyataan Daud enda nuduhkensa bahwa dia sudah siap sedia tedis i lebe-lebe gerbang Jerusalem. Si kin i bas paksa enda menjadi kebanggaan, menjadi ikon penting i bas kegeluhen kalak Israel, banci reh ku bas rumah Tuhan. Berarti jenda sada kesempaten si meherga iakap Daud, em erbahanca meriah ukurna. Kesempaten reh ku bas rumah Tuhan e, enda sada kesempaten yang cukup berharga, si la tertukur alu sen, si la terdarami alu kengasupen manusia ndatken keriahen ukur e. Tapi ditentukan oleh kerinduan untuk datang ke rumah Tuhan beserta dengan orang lain dengan tujuan yang sama. E maka tole kekelengen kami, engkai maka bage kal sikelna kalak si nterem reh ku bas Jerusalem? I bas ayat 3 ijelasken i jenda bahwa tempat itu, bagi i bas perikopta ikataken Jerusalem e, sada kuta si enggo ipekena mulihi. Berarti enggo ipelimbarui. Adi ikataken enggo ipelimbarui, berarti ada hal-hal si ndekah, si la berkenan i adep-adepen Tuhan enggo ikikis habis, lako banci ipanteki mulihi rikutken uga Dibata berkehendak i bas kai si enggo ilakoken e. Ipelimbarui berarti ada satu hal yang baru. Labo menurut pengakap manusia, tapi uga arah si enggo ipelimbarui e, rumah pertoton e, tuhu-tuhu ipakeken menjadi rumah pertoton ntah pe rumah Tuhan. Bage ka pe, si enggo ipelimbarui kerina enggo ipekena dengan susunan si serasi dingen metunggung. Jadi lanai bo acak-acaken. Si erbahanca si enggo ipelimbarui e, Kalak japa nari pe mesikel untuk menyaksikan yang sudah diperbaharui e, lako banci inanamina hadir di hadirat Tuhan. E maka itempatken ingan e emkapen Jerusalem, ingan pusat pemerintahan Allah yang berkehendak. Dibata si ersura-sura ras si kin enda Ia menjadi si ngaturken kerina kegeluhen manusia si reh i je. I jenda me ipelimbarui kembali la terjeng Jerusalem sebagai pusat pemerintahen, tapi kerina kalak si reh ku je ipelimbarui kegeluhenna. Si kin enda berdampak man kalak si nterem ngerunggui kerina kegeluhen manusia. Artina enda kekelengen kami, i bas ayat 5 ituriken bahwa kehadiren rumah Tuhan e ngasup mbereken solusi jawapan uga kita nggeluh i adep-adepen Tuhan. Bage pentingna Jerusalem sebagai pusat peribadahen. E maka gelah enda ula salah guna, ula bergeser kedaulatan Allah e i je, Jerusalem e perlu itotoken. Gelah Jerusalem baba dame ise saja pe si reh ku ingan e. Jerusalem e la ijadiken sebagai tempat formalitas, tempat jumpa ras kalak ras si deban, la terjeng e. Tapi butuh ise saja pe si reh ku je, maba kedamen, ketenengen i bas kegeluhenna. Erkiteken memang kerina kalak si reh ku je ingin merasakan bagaimana uga malemna nggeluh i rumah Tuhan. Jadi guna banci memfasilitasi ras pe erbahanca bage jadina, perlu idoaken, perlu itotoken, perlu enda ingan e itotoken uga enda pemakenna bagi rumah Tuhan lah ibahan. Adi ikataken bagi rumah Tuhan la hanya penampilan kalak si reh ngenca ku je, tapi dalam hati yang paling dalam. Iman mengataken bahwa kerina si reh ku rumah Tuhan e jadi sada rarasen Dibata si nteguh persadanna, jadi sada rarasen Dibata si erbahanca dame pusuh ras kegeluhenna, jadi sada rarasen Dibata ise saja pe si reh ku je, sada pengangkan, sada penggejapen, satu tujuan. Kai dalinna maka terwujud si e? Doakan itu. La terjeng ingan e perlu itotoken, tapi kalak si reh ku je e pe kerinana perlu didukung dengan doa. I bas wari si sendah enda, sada hal si erbahanca meriah ukur emkapen. Ketika perikop kita nuduhkenca uga kalak Israel ermeriah ukur ndalanken perentah Tuhan. Enda menjadi catatan penting ketika mereka datang ke Jerusalem. Kita pe i bas kegeluhenta kekelengen kami, perlu lalap sitotoken, sitopang kita kerina rarasen Dibata. Uga maka lit keriahen ukurta i bas kita ndalanken perentah Tuhan e. Singetken kalak saja, ota teman pulung kita sendah. Ota teman reh kita ku gereja nina, miskin tergiah-giah ukurta. Sebab kai? I bas kita pulung ras temanta e kerinana, nuduhkenca kita saling menguatken, siidah si A, si B ras si C. Kerina latar belakang kehidupan yang berbeda, tapi sada kal tujun kegeluhenta reh dahi Dibata, gelah ipekena kegeluhenta lit denga keriahen ukurta ras lit denga dame pusuhta i bas ndalanken peraten Tuhan. Jadi amin pe kita memang tahu bahwa memuji Tuhan, berdoa e lo mesti bas gereja ninta. Payo, rumahta pe kita banci muji Tuhan, rumahta pe kita banci ngoge kata Dibata, rumahta pe kita banci nge ertoto. Tapi kita perlu persadan ras kalak si deban, si berbeda ras kita. Gelah i je me kita bisa menerima keberadaan kalak si deban, ngasup ngaloken kelebihen ras kekurangen kalak si deban, ngasup ngaloken kesaksin nggeluh kalak si deban. I bas kinilangasupenta e teridah sada ukurta, sada penggejapenta, saling mendoaken kita, gelah nteguh persadanta e i bas ndalanken sura-sura Dibata. Adi e lah tujunta la banci lang, mesikel kal kita lalap ikut i bas rarasen anak-anak Dibata. La kita nerapken bana, la kita nggeluh sisada, sada ras si debanna kita kerina bersatu hati dan bersatu pikiran. Sama seperti ketika Daud iahken kalak ia ku rumah Tuhan, meriah ukurna, malem atena, sebab kai? I bas rumah Tuhan e teridah i je kerina kalak erlumba-lumba erbahan si mehuli i bas geluhna. La lit si juru-jurun, la lit si cikurak-cikuraken, la lit saling menjatuhkan, tapi sama-sama berlomba erbahan si mehuli sada ras si debanna. Endam erbahanca lit kedamen ras ketenengen. Kita pe arah pekan doa i bas wari si pemena si ilakoken kita radu ras perpulungen e kerinana. Ningetken kita, lit dahinta si harus ilakoken kita, mari berlomba-lomba kita ndahiken si mehuli e. Ermeriah ukur kita ndalanken perentah Tuhan e, em tanggung jawabta. E maka guna seh kita i bas ndalanken tanggung jawab e, la lit kehebatenta kekelengen kami, la lit kemampunta si sada, tapi kita selalu dibutuhkan persekutun si nggeluh, persekutun ntah pe persadan kalak si tek, si kin enda nggejapken kiniulin Dibata jadi ulu gegehta. Radu ras kita ertoto mindo gegeh man Tuhan. Radu ras kita ertoto uga maka terwujud sada hal si sama-sama kita merindukannya, emkapen ketenengen ras kedamen. E maka kai gunana kita perlu notoken rarasen Dibata? Gelah kita kerina enda menjadi sada tim mitra kerja aron Dibata i bas ndahiken dahin e, la lit teridah, la beluh ras la ngasup. Tapi kita kerina adi ersada kita pasti akan kuat. Adi ersada kita kerina, dahin-dahin si man dahinkenta e, radu ras ibereken Tuhan kengasupen man banta kerina. Janah i bas wari si pemena enda, ulih pertoton e, kam ras aku jadi rarasen Dibata si ndatken ketenengen ras kedamen nggeluh i bas keleng ate Dibata si nemani kita. Selamat mengikuti pekan doa wari si pemena. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Bujur i bas persingetNdu man kami, o Tuhan. Ula kal sia-siaken kami waktu si berekenNdu man kami. Meriah dingen malem min ate kami, adi lit kesempaten pulung, bage pe reh nembah man baNdu, Tuhan. La kami nadingi, la kami nerap sisada, tapi radu ras kal kami kerina sebagai anak-anak Tuhan, sebagai tim, sebagai aron Dibata. Lako banci ndahiken dahin si enggo berekenNdu man kami. Dat kami ketenengen ras kedamen, Tuhan, i bas kami nggeluh ras Kam segedang-gedang geluh kami. I bas Kristus endam pertoton kami. Amen.